Guys, aku iseng mau masukin slime ke dalam kulkas, tapi ini kita kasih shaving foam dulu bentuk lope-lope. Terus kita masukin ke dalam kulkas, dadah. Terus ya udah guys, ditunggu part 2-nya. Bercanda guys, ini aku udah lupa beberapa hari aku masukin ke dalam kulkas sampai udah beku maksimal guys. Nih ayo kita buka tuh guys. Tok tok tok. Bener-bener kupol. Kualot guys. Dan lope-lopenya hilang guys. Ini aku mau taruh di dekatnya jendela biar dia kayak melembek gitu. Dan ini keesokan harinya guys, aku lupa. Terus ternyata Isa kayak gini guys, ini satisfying pol. Sekian guys, bye-bye.